Oyentenan siguientemente Hits 100 ta presenta nos entrevista di dia. Colega Aldrich Cruz tabata tin un conversacion amplio cu experto den ley di estado, esta staatsrecht, Dòkter Ryson Santos do Nascimento. Nos ta pasa pa nos entrevista di dia pa awe. Oyentes ta asina ku awe nos ta kombersando ku Dòkter Ryson Santos do Nascimento, un eksperto den leinan di eh, estado, ban yama nan staatsrecht. I kaminda awe nos kier kombersá kuné ariba e tema di e Lei di Reino, Rijkswet, ku awor aki gobièrnu a fiha un posishon i a entregá un konsepto, miéntras ku oposishon na Aruba ta bisa ku e gobièrnu a bypass parlamento. Nos a nota ku durante di siman diferente frakshon a duna nan opinion riba e tema. Awe nos a disidí pa buska un opinion mas ariba e tema di ekspertisio ariba e leinan di Reino i den e kaso aki señor Dòkter Ryson Santos Donacimiento ku ta ku nos awe for di Kòrsou. Señor Donacimiento bon dia, bon bini. Masha masha danki Aldrich. Contento di scucha bo stem. Danki Nordy. Igualmente contento di tende di bo y cu bo por comparti cu nos algun momento ariba e tema importante aki awe. Na bo opinion kico ta locual ta e issue awor aki? Pasobra nos a tuma nota y splicacion di Premier Eman, nos a scucha lider di fraccion di mep y tambe nos a scucha e minister di Relacionnan di Reino pa Aruba, esta señora Gerlin Croes, cu ta bisa cu awor aki e ley tin cu cana su caminda legislativo normal y ta solamente un concepto a wordo entrega y cu Parlamento di Aruba ta bay tin su momento pa papia ariba y discuti ariba e concepto di ley cu no tin nada definitivo ainda. Nos a scucha Premier tambe di su banda, pero tambe nos a scucha di oposicion cu ta bisando no, tin algo fout, tin algo robes y cu awor aki ta momento cu mester coregi prome cu ta lat. Kico ta bo evaluacion di henter e proceso cu ta tumando luga? Sa, e politica inmediato semper ta wak urgencia den e locual ta sosode na e momento. Pero si nos ta tuma un stap bek atras y nos wak e relacionnan den Reino, no ta di awo tin un discusion tocante locual nos ta yama democratisch deficit. Ya di añanan nobenta tabata tin hopi critica riba e procedura di e Rijkswet, tanto un obligatorio Rijkswet como un consensus Rijkswet. Esunnan cu ta corda tabata tin hopi hopi discusion tocante por ehempel e Rijkswet Gemeenschappelijke Hof van Justitie, unda cu Hulanda tabata kier pa e Corte Comun haya su zetel na Willemstad y na final el a haya zetel na tur e islanan. Dus esei ta un ehempel ku ku no ta di awor tin e diskushon aki ta andando. E problema mas grandi di e prosedura aki, manera e palabra democratisch deficit ta bisa kaba, ta ku ora ku bo ta wak e prosedura di Rijkswet, e parlamentonan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten no tin un bos ku ta tuma un desishon. E den kaso di un consensus Rijkswet, e úniko ku ta representá den e kaso aki Aruba ta gobièrnu, no ta parlamento. Anto komo ku tin e falta ei, e fayo ei den e prosedura, tabata tin masha malkontento durante Covid, unda ku Hulanda a hasi vários vários desishon, vários zet ku tabata eigenlijk atachá e e outonomia di e islanan, no solamente den kaso di Aruba, pero tambe pa lokual ta Kòrsou i Sint Maarten. Hulanda tabata kier eksigí pa nos haya landspakket, originalmente ku un un órgano ku tabata yama che, despues nan a kambia pa koho. Anyways, e bottom line ta ku den e proseso ei Raad van State van het Koninkrijk a tik gobièrnu di Hulanda op de vingers. Tin e dokumento unda ku nan ta bisa mester permití e eigenaarschap di e islanan. Eigenaarschap ta nifiká ku bo no por hòrta e paisnan di tin nan mesun responsabilidat den leinan ku ta ku ta pa nan. Den e kaso aki nos papiando di den e kaso di Hof nos papiando di finansas públiko di Aruba, bo no por imponé via regla bon gobernashon finansiero. Bon gobernashon finansiero mester ta un práktika, e mester ta un kustumber i i legislashon no por kambia e kustumbernan. Dus esei ta e background di di lokual ta Rijkswet. E prosedura ta uno ku ku tin un democratisch tekort i durante EPCO esaki a bin komo agendapunt, el a wòrdu papiá ekstensamente i tur e delegashonnan presente, osea delegashon di Hulanda, di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tabata di akuerdo ku e prosedura tin un democratisch deficit. Anto ku no por ta asina ku e paisnan òf e parlamentonan di lokual ta Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta wòrdu involukrá numa despues ku ta yega na akuerdonan na nivel administrativo, bestuurlijk niveau. Lokual nos a wak awo ta ku e lei hòfa aki hustamente no ta tene kuenta ku informá Parlamento promé ku e proseso. Pasobra dos siman promé ku e konsepto aki a wòrdu entregá na Parlamento di Aruba, ya kaba nan yega na un bestuurlijk akkoord. Esaki nos a wak den e dokumentonan ku a wòrdu entregá na Tweede Kamer e mesun mesun dia ku Aruba a haya e konsepto aki. Ku otro palabra Aruba su Parlamento ta haya e konsepto di di Rijkswet aki pareu ku Tweede Kamer. Kon e ora e lo mester tabata ta, Aruba mester a wòrdu konsultá den su Parlamento promé ku entregá e konsepto na Hulanda? Eksakto, lokual mester a tuma lugá i esaki tabata tin diferente opshon pa gobièrnu. Gobièrnu por a disidí di hasi esaki den un den un reunion di komishon tras di porta será pa asina por papia di asuntunan ku por ta ta mas sensativo. En todo kaso, si tuma, no tabata nesesario pa ta un openbare vergadering, pero in ieder geval mester a konsultá ku Parlamento desde un desde un prinsipio di e proseso, bisando kiko ta e kontenido ku nan tin planeá di akordá ku Hulanda, tambe splika kiko ta e puntonan ku Hulanda kier tin den e Rijkswet, i asina e Parlamento lo tabata tin algo di bisa den e den e framing di lokual ta e Rijkswet aki. Na e momento aki bo tin un documento ku ta kla. Parlamento no tin ningun manera pa pa kambia esaki. Hende ta lubida ku den e proseduranan normal di un landsverordening òf un wet na Hulanda e Parlamento semper tin recht van amendement. E por kambia un ku e otro. Esei no ta eksistí den e proseso aki. Tweede Kamer tin e derecho, pero e pero pero lokual ta nos Parlamento no tin e tipo di derechonan aki. Um. Ma tene Minister Gerlin Croes ku ta di Relashon di Reino ta bisa ku ainda Raad van Advies i Aruba tin chèns i Parlamento tin chèns pa duna nan vosiferá nan pensamentu, opinion i konseho ku por trese kambio den e konsepto di lei ainda. Wak, nos mester ta hopi kouteloso kiko kon nan ta bis'é. Ora ku nan ta bisa ku e Parlamento por duna su konseho, esei ta hustamente e problema. Pasobra esei ta nifiká ku bo Parlamento no ta tumando un desishon. Awor, si e ta bisa ku, pasobra mi a skucha algun polítiko, no Gerlin en partikular, pero algun polítiko di di partido Futuro ta bisa ku awor ta turno di Parlamento pa tuma un desishon, no ta bèrdat. Bèrdat, Raad van State mester wòrdu konsultá, etsetera, etsetera, Pero no lubida cu den un proceso democratico e bos di pueblo ta representa den Parlamento y den e proceso aki no ta bay tin un chance pa Parlamento dicta su boluntad den e ley aki. Cu otro palabra, e ora cu bo ta bisa cu esaki ta no solamente atacha bo autonomia riba contenido, pero specificamente pasobra bo no a haya chance di tin influencia riba e documento, esey ta corecto. Y gobierno ta ta purba trose e realidat bisando ku no awo e proseso mester kana, tin un konsepto. Si, ta bèrdat tin un konsepto, ta bèrdat ku tin un proseso, pero e proseso no sa ku e proseso no ta bon. E proseso tin un democratisch tekort i no ta di awo nos ta aware di esaki, pero durante pandemia esaki a bira pió pasobra Hulanda a usa finansiamentu komo un tool, pasobra No tabata tin un tool den statuut pa forsa locual tabata ta Aruba, Corsou y Sint Maarten pa bin cu cierto reformanan cu Hulanda tabata kier. No no tabata tin tool pa esey. E ora nan a usa e pandemia, nan a usa e financiamento pa forsa e paisnan acepta landspakket. Y Raad van State tabata hopi hopi uitdrukkelijk riba esaki. Esaki ta no tabata e manera pa cana e proceso aki. I esei mes tabata un viktoria ku a pone ku nan no a sigui ku e Che, ku tabata ta e organisashon original. Despues a bin e koho. Dus e bottom line ta ku tin konsepto? Si. Tin proseso? Si. Pero e problema no ta esei. E problema ta ku e proseso no ta bon. E proseso no ta demokratiko. E proseso no ta duna parlamento e bos ku e meresé, lokual tin den statuto, lokual ta pará den artíkulo diesseis, ku simplemente e Parlamento di Aruba awor tin e chèns di duna su konseho, no mas. No no tin un momento pa Parlamento disidí si nan kier esaki òf no. Ke mende ora ei, si komprendé bo, si mi komprendé bo bon, e défisit demokrátiko den e estado aktual a keda vigente. Dus Aruba pa default awor aki no tin no a partisipá pa pa ekspresá o manifestá e e dere un derecho demokrátiko ku lo e lo mester tin pa originá e konsepto. Eksakto. Mester hasi un un distinshon hopi importante akinan, pasobra nos a bisa rápidamente Aruba, pero nos mester distinguí gobièrnu E lo bai di akuerdo ku esaki. Ta Parlamento no a haña chèns di tin un influensia desisivo den e proseso. I ta gobièrnu a hòrta Parlamento di e oportunidat aki. Awor, asta si gobièrnu, esei mester bisa tambe, ku asta si gobièrnu lo a konsultá ku Parlamento desde un prinsipio, Mirando e dinámika polítiko na Aruba, probablemente e partidonan ku ta sostené gobièrnu nan lo a bai di akuerdo. Ke men e no lo a trese kambio, pero lokual sí e proseso ta mustra manera ku gobièrnu a kané ta ku nan no a duna rèspèt debido na e parti demokrátiko. Gobièrnu mes a tuma e desishon i i Den e forma ei lokual bo ta hasi ta ku en bes ku bo ta bin bek na pueblo pa lokual ta desishonnan ku ta ku ta grijp in den bo outonomia, pasobra no olbida e kosnan aki na final di dia esun ku ta sintié ta e siudadano na Aruba, pasobra tur kos ku gobièrnu ta hasi ta dependé di un presupuesto. Esei tambe tin un begrotingsrecht. Ora ku parlamento disidí ku no ta di akuerdo ku e maneho di un di un minister, e por sera e kranchi di plaka, anto e ora e minister mester bai, e no por hasi nada sin un begroting. Dus, lokual ta pasa na e momento aki ta bo ta hòrtando e parti ku ta duna e lei aki un outoridat, un un rekonosimiento demokratiko. I ta e ta un lástima pasobra gobièrnu di Hulanda tambe mester tabata sa mihó. Esaki ta kosnan ku a wòrdu papiá manera ku vários hende a bisa kaba durante reunionnan di EPCO. Ta un problema ku ta rekonosí. Oyentenan permití nos un rato pa nos bai pa nos break komersial. Ora ku nos bin bèk, Nos ta sigui ku entrevista interesante aki. AH Aluminum Expert. Nos ta e expertonan den aluminium na Aruba. Nos ta fabrica tur cos aki mes. Bo ta buscando porta, bentana, hekwerk, porton, porta di curá, balcon, handrail,. Por ta comercial? Nos tine, nos diseñonan ta moderno, duradero y fabrica na bo deseo y midi. Tuma contacto cu nos na 583 0960 of 563 1880. Por busca nos tambe riba Facebook. EH Aluminum Expert, situa na Piedra Plat 72A. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo.com. Kondishonnan aplikabel. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas clasico of pa contact lens, Optica Leslie t'ey pa bo. Protekshon ta parti di kuido, p'esei na Optica Leslie nos ta ofresé diferente opshon adishonal den nos kolekshon di glasnan di alta kalidat. Pa bo próksimo kòntròl di bista, pa bo brel di bista, bo brel pa solo ku oumento i bo contact lens, tuma kontakto ku Optica Leslie. Abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mei di mainta pa seis or di atardi nòn-stòp. I djasabra di nuebor di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida cu Subway ta bende sopi tambe, size chikito y size grandi. Saborea famoso broccoli and cheese, potato and bacon of chicken noodle. Corda haci e parti di bo combo preferi. Subway, make it what you want. Continuando cu nos entrevista di dia, nos ta pasa back pa Aldrich Cruz, kende ta conversando cu señor Ryson Santos do Nascimento. Loke ku a wòrdu diskutí den e den e reunionnan di EPCO aki ta bira bindend òf nan ta keda un pensamentu ku mas ariba Raad van State di Hulanda òf otro outoridat di gobièrnu hulandes ta evaluá si nan ta bai sigui así òf no? E ta esaki ta un pregunta hopi hopi importante pasobra EPCO riba su mes su decisionnan no ta bindend pero ora bo mester puntra bo mes dos bia pa aña tin reunionnan di di EPCO e ta costa hopi placa pasobra e parlamentarionan ta bay mester nan mester haya nan daggeldvergoeding mester paga nan estadia nan ta keda na hotel mester huur e salanan, etcetera, etcetera. I tur e ondersteuning ku tin ku esaki. Anto, si esaki no tin ningun balor agregá, pakiko tin EPCO? Wèl, e motibu pakiko tin EPCO ta pasobra den un demokrasia, mes ku un moshon, un moshon no ta bindend, pero un gobièrnu mester obedesé un. moshon pakiko? Pasobra un moshon ta ekspresá e emoshon di parlamento i si bo ta un pais ku ta respetá su mes, ku ta kere den un estado di derecho demokrátiko, i den e kaso aki foral e parti demokrátiko, bo mester kumpli ku e deseonan di pueblo. Si bo no ta kumpli komo gobièrnu ku e deseonan di pueblo, e ora bo no ta un demokrasia. Pasobra bo legitimashon bo ta busk'é bèk serka pueblo. Ke men e idea su tras ta hustamente ku e gobièrnunan ta skucha di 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 parlamento. I esei ta lokual no ta tuma lugá na e momento aki. Dus e si e ta bindend? No, pero esei no ke men ku gobièrnu no mester no mester tene kuenta ku esaki. Ora ku gobièrnu no ta tene kuenta ku e boluntat di parlamento, lokual bo tin ta un gobièrnu ku no tin legitimidat demokrátiko. Esei ta e e bottom line. Kimen legalmente bo ta funshonando, pero e leinan ku tin i e manera ku e ta funshoná no ta demokrátiko. Awor e aki na Aruba fraccion di mep a cuminsa cu un esta oposicion a cuminsa cu es un di e fraccionnan di oposicion pasobra bo tin dos bo tin PPA y bo tin mep, mep a cuminsa cu un accion di firma. Ki balor esaki tin ainda pa influencia e proceso pasobra nan ta basta activo den esaki den barionan nan a bay busca e firmanan reuni cu gremionan por haci algo ainda pa trece un cambio. Bo sa, esaki tambe ta un pregunta hopi importante. Laga mi kohe un otro ehèmpel pa hende komprondé e importansia di e tipo di akshonnan aki. Pasobra hopi bia hende ta puntra, sí, pero desishon di EPCO e ta bindend sí òf nò? Anto si bo ta bisa nò, e no ta bindend, e ora nan ta hasi komo si fuera ku e no tin importansia. Laga mi kohe un otro ehèmpel. Nos tin un ombudsman. Ombudsman su desishonnan no ta bindend pa e partidonan. Pero tòg bo ta pasa un un ful un proseso pa bo introdusí ombudsman pakiko? Na final di dia lokual e ombudsman ta bisa ta un konseho e ta. Pero e ta supos di tin e peso den un sosiedat ku ta kere den demokrasia i ta kere den estado di derecho. Pakiko tin libertat di ekspreshon? Mesun kos. Pakiko bo tin e derecho pa manifestá? Òf den e kaso aki, pa hasi un petishon, ta derechonan ku ta ankrá den lei ku no ta krea un obligashon direkto pa pa gobièrnu, pero e ta krea un obligashon moral. Laga mi kohe un otro ehèmpel pa e siudadano ègt por tin esaki duidelik riba su netvlies. Ora ku nos a wak e proseso di di screening di Mike de Meza, Mike de Meza a hasi un apelo riba verjaring. Y Departamento di Impuesto a contesta riba esaki cu aunke no tabata tin un obligacion legal mas pa paga e belastingnan aki, e tabata tin un obligacion moral. Esaki ta cosnan, no ta no ta Belastingdienst a inventa esaki, esaki ta den e structura di nos leynan asina ta. Keme no tur cos ta bira automaticamente un un obligashon legal, pero laga mi pone un otro manera. Si abo ta hasi beroep riba verjaring, pasobra algu a verjaar, ke men bo no tin e obligashon pa pag'é mas, pero si bo bai pag'é, e no ta bira onverschuldigde betaling, e ta verschuldigd, ke men despues bo no por bai kobra e plaka bèk. Pakiko? Pasobra berdaderamente bo tin un obligashon pa pag'é numa ku e no ta subi na e nivel di un obligashon legal. Dus esei ta e pensamentu tras di e e strukturanan aki i den un demokrasia nos ta kere ku e prosesonan, manera nan mester kana, nan mester kuminsá serka e siudadano. E siudadano ta hasi uso di su libertat di ekspreshon. E libertat di ekspreshon no ta pa insultá hende, pasobra hopi hende ta mal usá e e libertat di ekspreshon, pero e libertat di ekspreshon ta hustamente pa bo bisa e gobernantenan unda nan ta faya, sin ku bo mester tin miedo, pasobra Esaki tur tin su historia su tras, pasobra den temponan atras ora bo tabata usa bo libertad pa bisa algo, bo no tabata tin e libertad ey. Nan ta of nan ta sera bo y den cierto caso hasta hende tabata wordo mata pa motibo di locual nan ta papia. Anto p'esey nos tin awe libertad di expresion y p'esey awe nos tin e libertad pa por ehempel recauda firma pa mustra unda e comunidad ta para riba un issue. Anto e ora ta un responsabilidat pa gobièrnu pa tuma e señalnan aki na serio. I kon e proseso ta terminá ta ku den un siguiente elekshon pueblo tin atrobe un referensia kon gobièrnu a aktua, si el a tene kuenta ku tur e kosnan aki òf nò, anto e ora ta bira e responsabilidat di e siudadano pa bisa nò e gobièrnu a aktua bon òf e gobièrnu no a aktua bon. Na final e mester un desishon di pueblo, e mester un desishon di e siudadano ora ku e ta bai e urna elektoral. Awor Hulanda ta un konosí komo un pais ku ta atendé ku asuntunan mundial geopolítiko, United Nations, den diferente gruponan, G-twenty, etcetera, kaminda ta tene kuenta ku mas aspekto di solamente lei. Ban yama e moral di lei, moral di desishonnan. Den e ultimo temponan aki nos ta mira ku mundu henter a bira asina impresindible, hopi kos no ta konkreto i bo ta buska e manera pa yega na e mihó akuerdonan posibel sin tin konfliktonan, ripple effectnan ku despues ta perhudiká loke bo a disidí. Den e kaso aki e akshon di firma di di mep esei ta e meta pa vosiferá lo mas posibel kiko ta kiko na Aruba no a tuma lugá ku ku no ta korekto segun nan, anto for di aki haya e reakshon di Hulanda pa wanta un rato primi pòs i i kuminsá e proseso manera mester ta? Bo sa, e ta dependé. E ta dependé si Hulanda ta kuminsá wak ku tin inkietut sosial na Aruba, e por hasi ku e polítika na na Hulanda ta peke op i ku esaki por trese kambio den e rumbo di e di e lei aki. Pero no no bo lubidá ku lokual Hulanda kier di nos ta algu ku Hulanda kier di basta tempu kaba. Nos a bai bèk na un protokòl na aña 93 wòrdu firmá dor di Henny ku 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 Nel huntu ku Premier Lubbers e tempu ei i Minister Ernst Hirsch Ballin. I nan kaba tabata papia di finansas públiko aki na na Aruba i despues tabatin vários otro protokòl. Despues di gobernashonnan di Mike Eman, gabinete Mike Eman uno i dos, i spesífikamente e añanan 2011, 2012, 2013, i 2014, e añanan ei a hasi ku Hulanda a wak un urgensia hopi mas grandi, anto no a akseptá e argumentonan di Aruba mas. Den e tempu ei a bin un KB i poko tempu despues Hulanda a fòrsa Aruba bin ku e LAFT. Hopi hende ta kere ku no, e ta un desishon di Aruba, no ta bèrdat. Ta Hulanda a fòrsa i bo ta wak den e dokumentonan ku Hulanda bisa si nos no ta bin ku supervishon finansiero eksterno, e ora Hulanda ta bai apliká i e tempu ei ta tin motibu pa apliká e medidanan ku tin a base di statüt. Hopi hende ta lubidá kon leu esei por bai. Djis wak Sint Eustatius, na Sint Eustatius gobièrnu hulandes a pone e demokrasia di Sint Eustatius un banda pa un tempu pasobra e lugá tabata desfunshoná segun e rapòrtnan ku nan a laga traha. Ke men e e medidanan ei por ta hopi drástiko. Gobièrnu e tempu ei a introdusí e laf pa asina apasiguá Hulanda. Pero Hulanda ainda no ta konfia Aruba ku finansas públiko I apenas, i nos mester ta hopi honesto riba esaki, ta e gobernashon anterior, lokual ta gabinete Wever-Croes, ta e promé gabinete den nos historia ku a logra entregá presupuestonan na tempu, pero den forma konsekutivo, ke men kreando un trend nobo. Tambe ta e promé gobernashon ku a logra pa e presupuestonan aki tin un surplus i den forma konsekutivo. I e gobièrnu ei tabata na kaminda pa logra ku e siklo presupuestario lo a keda kompletamente rònt. E parti di jaarrekening tabata lokual tabata falta i ke men el a kuminsá hisa e kredibilidat bèk di Aruba, pero nos kredibilidat riba e área aki no ta haltu. I esei ta danki na Varios gobernashonnan, pero esun ku ègt empeorá e situashon hopi tabata e gabinetenan Mike Eman un i dos. Ke men Hulanda ègt kier e lei aki pasobra nan tin miedo i i den sierto sentido mester duna nan rason tambe pasobra nan ta pensa kualkier dia Mike Eman ta bin bèk na poder anto e peliger di mal gobernashon finansiero ta keda. Dus i nan ta uno ku Hulanda ta preokupá pa ku e finansas públiko di Aruba pero Alabes, lokual ta lamentabel ta ku nan no ta wak ku manera Raad van State a bisa, bo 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 por kier drecha algo, pero bo mester respetá ku mester tin eigenaarschap, ku ta nifiká e pais mes mester desaroyá su forsa interno, bo no por obligá bon komportashon for di afó, e mester nase for di paden. Ke men di e forma aki Hulanda tambe ta fayando i juist ku e parti demokratiko. Mi a tende Premier Eman bisa den nos noticiero mes, den un raportahe el a bisa, e ta bai pa nos keda bas den nos mes casi e lo no tuma un saki placa fei di Hulanda como ban yam'e descuento i i pa i sacrifica autonomia. ATIA a duna un opinion a Aki na Aruba tambe bisando cu ya si nos hay un descuento di belasting e lo yuda un y tur. Con bo ta wak e declaracionnan aki un tiki contradictorio? Atia ta bisa hey haya mas placa nos ta paga nos haya menos interes pa paga hey tur hende ta gana. Eyman ta bisa loke loke mi a menciona y y Premier Wever Croes ta bisa mas o menos loke mi ta comprende Eman ta bisa want un rato autonomia no por wordo sacrifica pa Hulanda su presion ariba supervision financiero y sea e proceso of e conclusion mester ta uno cu nos mester bay di acuerdo cune den un forma democratico y balansa. Atrobe mi ta kere e miho manera pa bo Pa bo approach e problematica aki ta atrobe pa tuma un tiki distancia y wak Aruba for di for di for di un tiki mas distancia den tempo y si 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 nos wak locual Aruba a logra cu su status aparte no bo ta wak tabata tin full un movimento di parti di Betico pa pa logra nos status aparte a logra reconocimento di nos derecho di autodeterminacion, a logra hasta e derecho pa sali for di Reino ora cu e ta nos decision, ke men bira independiente, ta ancra den statuut. Y kico Aruba a haci cu e libertad aki? Pasobra awor nos ta focus riba algo cu bay robes, cu ta e finanzas publico, pero como pais bo tin mas aspecto y si bo ta wak locual nos a haci cu por ehempel e e parti economico financiero di e pais, tanto riba e area di turismo como e stabilidad financiero cu ta wordo supervisa door di Banco Central, e areanan aki ta bayendo hopi bon, nos ta hopi competitivo den region, bo ta wak cu Banco Central a a haya elogio internacional, bo ta wak cu nos turismo ta uno cu ta cu ta di un calidad halto, nos a wordo reconoci internacionalmente, el a percura cu despues di covid, despues di un sla duro, nos por a recover den un tempo record y di un di un forma hopi hopi grandi cu Hulanda mes no a expect cu nos lo a bounce back di e forma cu nos a haci. Pakico? Pasobra Aruba riba e puntonan aki a tuma decisionnan ku tabata bon, ku a perkurá ku nos tin un ekonomia sólido, ku un ekonomia ku por wanta un sla. Bèrdat e ta vulnerabel komo isla ku ta importá tur kos, e ta keda vulnerabel, pero e tin un resiliensia ku mester wòrdu rekonosí. Bo ta wak esei durante historia, pasobra 89 ya kaba tabata tin un krísis finansiero mundial, despues bo tabata tin e 9/11 ku tabata un sla. Bo tabata tin Natalee Holloway ku e boycott ku nan kier a hasi, ta slanan ku Aruba haya e crisis financiero 2008, 2009, ultimo awo e pandemia. Ke men Aruba ta hopi resiliente. Anto e ora Vulnerabel pa i bo bai. resiliente, vulnerabel i resiliente alaves. E, si, e ta, e ta, e ta zona contradictorio, pero ora ku bo ta wak e historia di Aruba, esaki ta e realidad. Aruba tin e forsa pa bounce back. Anto e ora e no ta logico pa bo pone Aruba bou di curatela. Anto den, den e sentido ei mi ta completamente di acuerdo cu bo no mester bay. Entregá bo outonomia, pasobra ora ku bo ta entregá bo outonomia, i by the way e e Rijkswet aki den un sentido ta entregá parti di bo outonomia, foral den e parti presupuestario bo ta entregando parti di bo outonomia, pero bo no mester entregá bo outonomia pasobra e desishonnan na nivel ekonómiko stratégiko ku un vishon a largo plaso Ta tin fayo? Sigur ku si. E parti sosial nos no a wòri muchu kuné, e parti di medio ambiente nos no a wòri muchu kuné. Pero riba metricsnan di lokual ta bo GDP ku e kosnan ei, nos tabata hopi kompetitivo. Kimen ta desishonnan ku bo mester factor in. No ta no ta komo si fuera ku Hulanda tabata super mihó den tur e áreanan ku tabata tin. Wak e problema ku tabata tin na Groningen ku e ku e parti di gas, wak e problema di toeslagenaffaire. Fayo tin den tur pais. No tin un hustifikashon pa Aruba ta bou di un kuratela permanente. Anto den den e sentido ei mi ta di akuerdo ku no mester entregá e outonomia. Awor e diskushon ei lo mester a tuma lugá na Aruba den Parlamento i formulá un konsepto di lei mas husto pa Aruba, esei ta e punto. Sí, i i i lamentablemente nos polítika ta hopi polarisá, pero den un situashon ideal nos lo mester lo tin algo similar na lokual a tuma lugá na 93, unda ku na final di dia apesar di tur e diferensianan entre mep i avp, Bo ta wak un documento, un protocol cu a wordo firma tanto door di Henny Eman como door di Nel Oduber. Ora cu nos pais ta haci esey, e ora nos ta maximamente fuerte para. Kebe un frente nacional na modo di papia, un union na e momento ey of un decision cu tin mayoria grandi, grote draagvlak, e plataforma ey lo tabata mas ideal. Exactamente. Y ta cosnan cu den nos historia, aunke recientemente nos no a mir'e mas, pero tambe den e caminda pa pa nos pa nos status aparte, pasobra bo ta wak tambe e conferencia di 1983, aunke tabata tin diferencianan y y riba cierto puntonan tabata tin un retorica fuerte entre mep cu avp, pero bo ta wak cu na momentonan clave y vooral den cierto settingnan tabata tin toch un union cu a sa di pone e interes di Aruba na prome lugar. Y dus esey eigenlijk lo ta ideal pa asina salvaguardia nos nos autonomia. Ja. Wel, Ryson, mi ta laga e e microfono pa bo, pa bo por duna bo punto di bista final na esaki, pasobra realmente den momentonan aki nos tin hopi emocion den comunidad, den dos coriente cu ta bisando asina ke mester bay, asina ke mester bay. Na bo opinion, kico ta e siguiente pasonan awor aki pa Aruba salbaguardiá su posishon, bañam'é, estatal, a la ves logra konvensé Hulanda ku nos ta asina leu i finansieramente supervishon sí, pero no ta nesesario sierto aspektonan. Bo, bo, ban bisa bo statement final. Osea, ami ta kere ku nos mester bai bèk na prinsipionan. Ora ku nos wak den nos historia, hopi di nos tin famianan ku a bai traha na Cuba, a traha na Colombia, na Venezuela, momentonan difísil ku Aruba a pasa den. Pero Aruba, aunke tabata hopi chikito, aunke hende a hari nos, ora Betico a bai Surinam i a bisa ku kier mas outonomia, nan harié, e profesornan a bisa absolutamente ku no. Hulanda bai tras di e expertonan e tempo ei, pero Aruba sa di sa di para riba e punto aki cu union cu un pensamento hopi duidelijk y e pensamento ei ta cu no ta existi ningun sistema politico miho cu un democracia y esei ta nifica cu e pueblo mester tin un ultimo palabra. Esei ta nifica cu bo mester respeta locual ta biba den bo comunidad. Pakico? Pasobra na final di dia e politica mester sirbi e interes di e ciudadano, mester sirbi locual ta bo comunidad, e mester crea prosperidad pa nos hendenan awo, pero tambe garantisa cu nos yunan, cu nos nietonan tambe lo ta prospero y cu nan no ta bay cay den pobresa. Dus den e den e cuadro ey Ken ta bai tin nos interesnan, e interesnan di nos yunan i di nos nietonan mas na pecho? Profesionalnan na Hulanda of e pueblo di Aruba mes? Anto einan bo ta bo mester por sinti ku ta e pueblo aki mes mester tin e ultimo palabra den e kosnan aki. Ke men konsiensia pero tambe lokual ta hopi importante pa nos. Komprondé komo prinsipio ku outonomia no ta un derecho, no ta un derecho pa e mayoria goberná manera e kier, no, outonomia ta un responsabilidat, un responsabilidat ku nos a karga pa asina perkurá ku kada siudadano tin e perspektiva di bai dilanti den nos pais. Masha danki Dòkter Ryson Santos do Nascimento for di Kòrsou kaminda einan e ta funshonando awo na Universidat di Kòrsou. Éksito ku trabou i tur kos bon. Masha masha danki i un felis dia pa kada un radio oyente. Oyentenan tabata nos entrevista di dia a traves di Hits 100. Unda kolega Aldrich Cruz a kombersá ku eksperto den lei di estado, Dòkter Ryson Santos de Nascimento, gradisiendo e sigur tambe pa su tempu i informashonnan balioso pa kada un di nos oyentenan atrabes di Hits 100.